Zaman hayır olsun. GRT kanalında haberlär, studiyada İrina Karaman. Baş temalar için kısadan. Avtonomiyanın kuvet merkezlerindä büüyer hastaların sayısı, çoyu onnardan uşaklar. GRT cümnä kompaniyanın gözledici nasaatın oturuşunda bakıldı soruşlar, angıları baalı bücetin etişmemezliinnän, ki uzmannara kazanç paralarını vermää hem GRT cümnä kompaniyanın öndercinin erinä konkursun geçirilmesinnän. Kıpçak küüyü kabledecek mramor plitaları Türkiye devletin Mustafa Kemal Paşa kasabasından. Komrat devlet universitetin studentleri dual sistemasının yardımınnan kabledän bilgileri iş erlerindä praktikada kontrol ederlär. 50 yıl tamannandı, nicä açıldı Valkaneş kasabasının Kolosok uşak başçası. Büün geçti Gagauziya Halk Topluşun sıradakı oturuşu. Angı soruşlar bakıldı bizim ilerki süjetimizdä. Çukmaydan küüyün hem Valkaneş kasabasının yaşayannarı Halk Topluşun oturuş günündä toplandılar Bakannık komitetin önündä, ki deputatlara tekliflän danışmaa, mutlaka seçim gününü belli etsinnär onnarın dolaylarında. Toplandık Çokmaydanın insanınnan, ani Çokmaydanda gitti, geçindi deputatımız. Da 6 aydan taa zeedä küü kaldı deputatsız. Hem dä Vulkaneş küüyündä dä hepsicimiz biz bileriz, ani rametli oldu bu deputatlar. Da küülär kalêrlar deputatsız. A Narodnıy sobraniye geeri vakıdı da istämeer naznaçat etmää datu выборов. Onun için dä biz çıktık büün küüyün insanınnan ispolkomun önünä da mitingovat ederiz, mirnıy miting geçer. Da isteeriz deyni deputatlarımız, ani büünkü gün oturêrlar Halk Topluşunda. Ani insan onnarı hayırı, onnar unudêrlar sora insan için, ama lääzım unutmasınnar da gelsinnär te o sorumnara, ani büünkü günü тревожит eder insanı. Da onun için dä biz büün toplandık, ani olsun data, belli olsun, ne zaman data выборов bu iki küüdä. Проведение даты выборов. Мы хотим, чтобы было всё по справедливости, чтоб в каждом селе был депутат. У нас в селе уже почти 7 месяцев без депутата у нас в селе. Çokmaydan. Çalışmak listesinä geçincä deputatların bir bölüü çıkardılar dartışmayı, kayıl olmayıp, ani bu soruş Gagauziyada Halk Topluşuna seçimnerin geçirilmesi günü yıl koyulmadı, ama 10. erdä durêr. Уважаемые коллеги, друзья, я напомню... Bän diil sade teklif edeyim, ama isteerim bu soruş maasuz yıl açılsın. Çokmaydanda hem Valkaneştä seçimnär lääzım geçirilsinnär. Пока не назначим эти выборы. Николай Харлампович, я хочу вам сказать так. В шестом созыве, когда большинство было социалистов и Демпартия. Nikolay Harlampoviç, isteerim sizä sölemää, ani Halk Topluşun altıncı çaarışında demokratların hem soţialistlerin çoyu açan öndercilik edärdilär, seçimneri Komratta, Kazayakta hem Valkaneştä geçirmedilär. Поэтому то же самое сейчас. Хорошо, реплика. Леонид Семёнович, вы забыли, вы были депутатом Народного собрания, я не был депутатом Народного собрания. Halk Topluşunda dartışmaklar seçim soruşlarında yarım saattan zeedä uzadı. Bu zaman mitingä toplanmış insan istedi iç yanına girsin, ama onnarı kolvermedilär. Почему, когда мы их выбирали, не было охраны, а? Они умоляли нас: «Посадите нас в кресло». Я согласен. А теперь они удирают от людей. Getirderiz akıllarınıza, ani Halk Topluşun edinci oturuşunadan deputatların bir bölüü istedilär iki sıra deputatların çaarışını yapmaa, ki iki dolayda seçimneri geçirmää, ama prezidium inkär etti, söleyip, ani çaarışa deyni yok lääzımnı argumentlär. Svetlana Dimitroglu, Vlad Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär. Gagauziyanın kovid bölümnerindä 80 zeedä kişi bulunêr, onnarın aralarında 30-dan zeedä uşak. Doktorlar nasaat vererlär, hastalıı kapamaa deyni insan epidemiologiya kurallarını esaba alsın. Çadır kasabasının kovid bölümündä ilaçlanêr 35 kişi, onnarın sayısından 10 uşak. Nicä dä urgulandı taa ileri, hastalanêrlar eni dalgada 1 yaşına kadar küçük uşaklar hem vakţinasız insannar. Medik kurumun başı Natalya Papazoglu haberledi, ani uşaklar taa ilin hem taa tez derti geçirerlär, ne kadar büük insannar. У нас развёрнуто 43 койки. Из них, считайте, 35 занятых. Но у нас остались свободны только детские места, потому что детки хоть и поступают, болеют, но они быстрее восстанавливаются, и в течение недели мы их выписываем. Вот у нас уже была первая выписка деток в выходные, там семь детей мы выписали, но, правда, и поступило пятеро. А взрослые, они, конечно, чуть дольше находятся у нас ещё. Мы уже вот вторую неделю работаем, пока выписки среди взрослых не было. Uuluşmakların sayısının büümesinä bakarak, Natalya Papazoglu urguladı, ki solumak gigiyenasında kuralları tutmaa lääzım. Всё-таки нужно опять соблюдать все меры предосторожности, носить маски, пользоваться антисептиками, избегать мест большого скопления людей. Маска, что бы ни говорили, но как-то механически она на некоторое время всё равно спасает от возможного заражения, будем так говорить. Komrat dolay bolniţanın kovid bölümündä durum biraz taa kötü. Burada 48 paţient ilaçlanêr. Onnarın arasından 24 uşak hem iki kişi aar halda. Medik kurumun başı Nina Railän nışannadı, ani bolniţaya kötü durumda düşerlär küçük uşaklar hem onnarın anaları, bobaları. А взрослые, большей частью, это родители, мамы этих детей, которые тоже инфицированы. Детки маленькие, в основном до года. Родители переносят относительно легко эту инфекцию, а вот детки высоко лихорадят, до 40 температура держится до нескольких дней. У некоторых деток рвота, у некоторых деток пневмония двухсторонняя или односторонняя. Вот так протекает эта инфекция. Течение разное, но поступают они в тяжёлом состоянии. На фоне лечения самочувствие их улучшается. Belli olarsa hastalıın nışannarı, lääzım danışmaa aylä doktorlarına, urguladı Nina Railän. В эту волну два течения ковида у пациентов мы наблюдаем. Либо как начало острого респираторного заболевания, то есть это недомогание, может быть, выделение слизистой из носа, заложенность носа, першение в горле, сухой кашель. Это одна форма. И либо кишечная форма, когда появляется тошнота, рвота повторная, у некоторых жидкий стул, боли в животе и температура. В любом случае нужно обратиться к доктору. В любом случае не нужно заниматься самолечением. Saalıınız sizin ellerinizdä, ekledi Nina Railän. Taa bir sıra verip nasaat epidemiologik kurallarını tutmaa hem aş koydurmaa. Harman ayın 16-sında geçti GRT gözledici nasaatın oturuşu, angısında bakıldı bir sıra soruş, angıları baalı kampaniyanın bücetinnän hem konkursun geçirilmesinnän kampaniyanın genel başın erinä. İlerleder temayı süjet. Gagauziya radio televizionu kompaniyanın bücetinä etişmeer finans ödemää işçilerin kazanç parasını, her ay etişmeer bu uura deyni 70 bin ley. Biz çok kerä kaldırdık bu soruşu, ani etişmeer para bizim kompaniyaya. Biz bilmeeriz, nicä etişecez yılın bitkisinä dä. Bu problemayı biler hem Halk Topluşu başı, hem başkan bizim Gagauz Erinin. Büün yaklaştı bölä zor vakıtlar, ani etişmeer her ay 70-är bin ley. O yavaş-yavaş toplanacek, toplanacek, toplanacek. Biz bu işi kaldırdık diil bir kerä. Da biz bilmeeriz, nicä bu soruşu çözmää. Soruş finansların etişmemezlii için bakıldı kompaniyanın hem gözledici nasaatın başların buluşmasında Gagauziyanın başkanınnan. Bu soruşu var nasıl bakın çözsün bizim Halk Topluşu hem Bakannık komiteti. Onun için biz genä danışêrız onnara, biz genä ölä düşündük. Bizim fikirimizä genä geldi bölä karar, ani biz lääzım onnara genä danışmaa. Da diil yalvarmaa, ama onnar baksınnar bizä, ani kampaniya yürüsün gözäl hem dooru. Çünkü insan çalışêr, insan işleer, da biz lääzım yapmaa ölä, ani insan ayın bitkisindä kabletsin o birkaç kuruş, ani var orada, onun hali zarplatalar. Finans etişmeer diil sade ödemää insannarın kazanç parasını, ama genişletmää programmaların sayısını hem almaa eni tehnika. İkinci soruş, angısını baktılar oturuşta, bu konkursun geçirmesinin kompaniyanın başın erinä. O geçecek harman ayın 26-sında. Cümlä kompaniyanın Gagauziya radio televizionun başın görevi serbestti taa 2020-ci yıldan beeri. Büünkü günä taa kimsey vermedi danışmaklarını, ki konkursta pay almaa. Bitki gün, ne zaman var nicä vermää dokumentleri, harman ayın 22-si saat 5-ädän avşamneyin. Onun için bän genä teklif ederim hepsi dostları, gagauz yaşayannarı, kim isteer, katılsın bu işä. Çünkü olacek açık, avgustun 26-nda geçecek konkurs. Biz büün yaptık, baktık, ölä olsun gözäl hem dooru, ani olmasın sora problemalar. Oturuşun süresindä bakıldılar başka iş soruşları da. Zinaida Kanţer, GRT Haberlär. Kıpçak küüyü kabledecek taa bir partiya mramor Türkiye devletin Mustafa Kemal Paşa kasabasından. Neyä kullanacek mramor plitkaları, annadêr bizim korrespondentimiz. Kıpçak küüyündä birkaç soţial hem kultura obektlerинä mramor plitaları koyulacek. Onnarı baaşış gibi primariya verdi Mustafa Kemal Paşa kasabası, haberledi primar Oleg Gorizan. Застелить мрамором ступеньки Дома культуры. То есть это первое. İsteeriz mramor döşemää kultura evin basamaklarına, sora primariyanın önündä basamaklarına, angıları çoktan lääzımdı düzülsün. Biz düzeriz parkı, orada var iki şelale, angılarını biz isteeriz türlü mramor renklerinnän düzmää. Olsun orası bizdä gözäl. Hem dä kullanacez onnarı primariyanın başka obektlerинä. Цветами мрамора дать туда подсветку, чтобы они были тоже обложены мрамором красиво в парке, ну и на другие наши объекты примарии села Копчак. Annaşmak, angısına görä Kıpçak küüyünä taa bir fura mramor baaşışlanacek, geçti yılın Kıpçak küüyün primarı hem sovetniklär Türkiye devletindä açıklandı. В прошлом году по обмену опытом состав советников. Geçti yılın biz sovetniklärlän Türkiye devletinä gittik. Mustafa Kemal Paşa kasabasına da gittik. Biz gittik başka mramor karyeralara da, angıları başka vakıtlarda mramor plitaları bizim küüyä baaşış gibi verärdilär. Biz annaştık, ani bizim küüyü kabledecek taa bir partiya mramor. Мраморные плиты. И была достигнута договорённость во время этого визита о выделении ещё одного рейса мрамора на благоустройство нашего села. Mramor plitaları Türkiye devletindän getirmää Kıpçak küüyün primariyasına yardım etti TİKA kurumu. 2016-cı yıldan Kıpçak küüyü kabletti Türkiye devletindän Mustafa Kemal Paşa kasabasından baaşış altı fura mramor plitaları, angıların sayısı bütündän 130 ton. Onnar kullandılar Kıpçaın eni klisenin düzülmesindä hem afgan cenkin veterannarın anmak taşını kaldırmaa deyni. Oleg Dulogla, Leonid Arfınos, GRT Haberlär. Komrat devlet universitetin studentleri dual sistemasının yardımınnan kabledän bilgilerini iş erlerindä praktika kontrol ederlär. İlerleder temayı Lüdmila Novak. Komrat devlet universiteti yıl-yıldan büük kuvet koyêr kaliteli uzmannarı hazırlayıp hem yardım eder onnara iş erlerini bulmaa. Bu önemli neetlän universitettä üçüncü yıl sıradan dual sisteması üüretmäk proţesindä kullanılêr, angısına görä studentlär diil sade eni bilgileri türlü zanaatlarda kablederlär, ama kullanabilerlär onnarı praktikada da. 2 yıl, 3 yılın içindä biz çalıştık, ani gençlär, angısına okuyêrlar bizim universitettä, üürenerlär, onnar gitsinnär dä işlesinnär. Üürenerlär hem işleerlär dä. Bu neyä baalı? Baalı, ani gençlär, angısına üürenerlär ikinci kurstan sora, onnarı yollêêrız işlemää şkolalara, demää, vinzavodlara, başka predpriyatiyalara, neredä onnar kendi bilimlerini, angısına kazanêrlar universitettä, onnar onnarı iştä kendinä gözlederlär. Bilgilerin kabledilmesi hem onnarın kullanılması iş erlerindä verer kolaylık studentlerä annamaa, dooru mu onnar ayırdılar kendilerinä deyni zanaatı, sayêr Sergey Zahareya. Önemli neçin? Onnar çekederlär kazanmaa ikinci yıldan üürenärkän. Onnarın strahovoy polisi olêr, onnarı orada doyurêrlar. Onnar işin sırasını üürenerlär. Da bu önemli diil sade bizim universitettä, bu önemli bizim devlet sistemasına. Bu lääzım olsun, ani biz genci hazırlarsak devletin uurunda, o genç lääzım bitirdiykän, başardıykän, o gitsin nerä? O gitsin işlemää. O gitsin çalışmaa. Büünkü gün dual sisteması üüretmäk proţesindä pedagogika hem agrar zanaatlarında başarılı geliştiriler. Gider laflaşmak, ki ekonomika hem yuridik zanaatlarını da bu sistemaya koşmaa. Sölärkän Komrat devlet universitetin bütünnä işi için Sergey Zahareya paylaştı, ki seviner ona, ani reforma üüsek okullarında, angısı Moldovada 2021-2022 üürenmäk yılın bitkisindä başladı geçirilmää, Komrat universitetinä diymedi. Buna görä universitet ileri dooru da olacek kolaylıı hazırlamaa üüsek kaliteli uzmannarı devledä. Biz dä çalışêrız ne için? Ani bizim gençlär, kimi üürener bizdä, onnar iş bulsunnar kendinä. Onnar olsunnar varlı hem sorumlu. Ozaman biz dä hodulanacez onnarı. Sevinecez, ani onnarda da oldu. Onnar da kablettilär bu devlettän bir yardım. Da o yardımı devletä vererlär geeri. Bizim insana. Çünkü bän herzaman koyêrım üüsek uura naşı. Devlet hem insan. Kim kimä taa önemli? Devlet mi insana ya da insan devletä? Herzaman biz sayêrız, ani devlet lääzım baksın insanı, insanı korusun. İnsan kendini duyarsa serbest hem dä varımlı hem sorumlu devletin içindä, ozaman o devlet kaavi. 30 yıldan zeedä, ne kadar çalışêr Komrat devlet universiteti, bu kurum 15 bindän zeedä kaliteli uzman hazırladı türlü zanaatlarda. Sade bu yıl, nışannadı rektor, yakın 75 proţent başaran olabildi iş erlerini bulsunnar. Lüdmila Novak, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazako, GRT Haberlär. Eni yıl tamannandı, nicä açıldı Vulkaneş kasabasının Kolosok uşak başçası. Bu dataya hazırlandı yortulu oluş. Bu uşak başçası bu yılların içindä terbiyetti çok becerikli kasabanın yaşayannarını. Taa derindän süjetimizdä. Vulkaneş uşak başçasının 50-ci yıldönümünä kollektiv hem uşaklar hazırladılar meraklı programmayı. Çaldılar türkü, milli oyunnarı gösterdilär hem üç dildä şiir okudular. В далёком 1972 году. Uzak 1970-ci yılın avgust 12-sindä Vulkaneş kasabasında Žukovskiy sokaanda açıldı Kolosok uşak başçası. Açtı kendi kapularını bizim kasabamızdan uşaklara. Onun ilk başıydı Liliya Tkaçova. Geçti 50 yıl da uşak başçası çalışêr. Uşakların sesleri öter her gün. İi kollektiv. Сада была назначена Ткачёва Лилия Ивановна. С днём рождения поздравляем наш любимый детский сад! Счастья, радости желаем для гостей и для ребят. Uşak başçasında pek beeneriz oynamaa, bukvalarlan tanışmaa, birliktä türkü çalmaa. Bilecäm siz, yaşatı tarif olması, komissiyan gündüz. Vulkaneş kasabasının primarı Viktor Petrioglu kutladı hepsini uşak başçasının yortusunnan. O urguladı, ani 1970-ci yıllarda kendisi dä gezärdi bu üürenmäk kurumuna. Bundan sora onun uşakları da. В 75-м, да, я попал в этот детский сад. 1975-ci yılda beni getirdilär bu uşak başçasına da şindi her gün sabaalän bän geçerim onun yanından. Ölä oldu, ani bän yaşêêrım yanında da görerim, nicä sizin işiniz ilerleer. Ver Allah bizä usluluk da sade bölä biz varınca koruyalım üürenmäk kurumnarımızı. Hem adêrım uşakların sayısı zeedelensin, ki yaslalar boş kalmasınnar, da orada olsun çok uşak. Не опустошались, чтоб постоянно были дети. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah kutladı uşak başçasının kollektivini yıldönümünnän hem urguladı, ani avtonomiyada uşakların sayısı en üüsek, bakarak Moldovanın başka dolaylarına. Genç olannar bu cümnenin ilerlemesi, onnar Gagauziyanın gelecää. Biz lääzım koruyalım bu energiyayı da tutalım gençleri bizim regionda, nışannadı İrina Vlah. Для каждого из нас важно, Herbirimize pek önemli, nesoy becermeklär kablederlär bizim uşaklarımız, nesoy onnarı terbiya ederlär. Hepsi bunnarı uşaklar kablederlär uşak başçalarında. Hepsi uşak başçaların, okulların uzmannarı çalışêrlar, ki gençlär gitmesinnär devlettän, ki bizdä duusun uşaklar, korunsun aylelär. Da bizä deyni, Gagauziyanın kuvetlerinä önemli, ki koşullar, angılarında bulunêrlar bizim uşaklarımız, olsunnar ii hem kaliteli. Условия, в которых находятся наши дети, были хорошими и качественными. Uşak başçasına gezer 100 uşak. Urgulayacez, ani bu üürenmäk kurumu barabar başkalarınnan kullanêr üç dildä terbiya etmäk programmalarını. Polina Barbova, Tatyana Stavilova, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Hava durumu ileri dooru. Harman ayın 17-sindä Gagauziyada bekleniler bulutlu hava, yaacek yaamur. Solun nemnik olacek 61 proţent. Atmosfera baskısı 752 milimetra şifa direenä görä. Lüzgär üülen batı tarafından 1-5 metra sekundta esecek. Solun temperaturası Komratta gecä kuracek 20 gradus sıcak, gündüz 32 gradus. Çadırda gecä termometr gösterecek 20 gradus sıcak, gündüz 31 gradus sıcak olacek. Valkaneş kasabasında gecä 21 gradus sıcak, gündüz sooluk esinecek 32 gradusa kadar. İi günnär sizä, kalın bizimnän GRT kanalında.